Halo guys, berjumpa lagi bersama Atika. Hari ini temenin aku beresin kulkas aku yuk. Ini guys kulkasnya. Oh iya, kita ASMR aja yuk. Bentar ya, aku mau nyari tapakannya. Oke, kita beresin dulu ya guys. Lalu bersihin aja. Nah, pertama kita itu dulu. Kita mau naruh yang paling atas. Kalau yang paling atas sih biasanya ya yang paling atas biasanya aku taruh dulu. Atasnya kita mau taruhin ini, tutup aja deh, tutup dulu. Ke atasnya mau naruhin ini, kira enggak? Salah. Ini kacamata aku taruh ke good bag ini. Apa ya? Taruh. Kita mau lipat dulu. ASMR ya? Saya lupa. Ya udah. Ini. Oke guys, karena hari ini aku lagi spesialnya, aku bakal naruh barang baru. Ini guys, tuh. Ini. Ya udah kepasang. Sekarang ini bikinan aku sendiri ya guys. Sama ini juga lucu kan ya guys. Lo nggak lucu bilang ya. Sekarang bagian bawah tinggal yang bawah guys. Ayo. Udah sekian, terima kasih. Jangan lupa